All right, we are enjoying in His presence. Thank you, Lord. Those who have come here for the first time, I think I see only one brother. Pole pautiela. Okay, we welcome you, brother. Beautiful. Thank you, Jesus. Let's go to Revelation chapter 13. It's bubbling in my soul. It's bubbling. It's bubbling. It's bubbling in my soul. I'm singing and laughing since Jesus made me whole. Some folks don't understand it. I cannot keep it quiet. It's bubbling, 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 bubbling deep inside. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and laughing since Jesus made me whole. Some folks don't understand it. I cannot keep it quiet. It's bubbling, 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 bubbling deep inside. Hey. Thank you. Well, I have to read this because it just dropped in my spirit, so I have to. Must be the Lord only. Revelation chapter 13. We'll read from verse 11 till 18. This was not my topic. Thank you, Jesus. Can I ask you how you're feeling? Little one at the back. Yeah, your daughter. How is she? She has been okay after that? Okay. Praise God. Okay, Revelation chapter 13 from verse 11 to 18. How many people read the Bible? Read the Bible. Okay, very good. Very good. Thank you, Holy Spirit. Then I saw another beast coming up out of the earth, and he had 2 horns like a lamb and spoke like a dragon. And he exercises all the authority of the first beast in his presence, and causes the earth and those who dwell in it to worship the first beast, whose deadly wound was healed. He performs great signs, so that he even makes fire come down from heaven on the earth in the sight of man, and he deceives those who dwell on the earth by those signs which he was granted to do in the sight of the beast, telling those who dwell on the earth to make an image to the beast, who was wounded by the sword and lived. He was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 666. Okay, so I have not got my big poet pustak, but I will try to get it here. Alright, if you, Sister Sebastian has got it, I think. Okay, Sister, 14 was. दिल ने तांचे बुर्बी
पृथ्वीच्या मनशांक फसयले. पृथ्वीच्या मनशांक फसयले. ओके, वेट, फसयले, सगळे म्हणा फसयले. तू फकत फसोंक शकता जेन्ना तू सत नको. जरी तर तू सत जाणा जाल्यार तुका कोणेनूच फसोंक जायना. इन एनी सिच्युएशन, कसले परिस्थिती. ओके, जरी तर तू फॅक्ट कितें आसा तें जाणा जाल्यार तुका कोणेनूच आनीक कितें येवन तुका तर शिकोवन दिली तू फटवचो ना. हाका लागून देवाचें उतर गरजेचें. आनी इतलेंच पुरो ना की आमी आयलेन आयताराची रितीराक आयलेन आयकलें आनी घरा गेलें. नो लॉंगर दॅट टायम इज लेफ्ट. हो वेळ आतां न्हय तसो की आमी पयलीं येतालीं आयतारा दीस रितीराक म्हणून येताले न्हू. आयतारा दीस आमी सर्विसीक वयतालीं, चर्चीन वयतालीं आनी आयतारूच आमकां एक धोर्मीक ड्युटी आसली आनी ही ड्युटी आमकां करची पडटाली म्हणून आमी वयतालीं. आनी जायतीं जाणां जेन्ना अशी ड्युटी म्हणून करूंक वेतात, जायतीं जाणां दुसरे वस्तू जेन्ना ती आयकतात ती फटवतात. आनी जायतीं जाणां फटवलेली आसा. स्वताची वाटेन ती चलोनात पूण चर्चीन वेतगूच मागीर दुसरे वाटेन कोणेनूय आपयले जाल्यार ती दुसरे वाटेनूय वेतात, वांकड्या रस्त्यारूय वेतात. होय सांगता तें कोत्ता आनी तोय सांगता तें कोत्ता. पूण देवाचें उतर चिकोन वचता आनी देवाच्या उतराच्या मार्गार ती चिकोन चलता. हो मार्ग एकदम ओशीक जावन आसा. इट्स अ व्हेरी नॅरो पाथ. आनी ओशीर वाटेन, ओशीर दारवट्यान थोडी जाणां भितर सोदतलीं आनी रूण त्या मार्गार जायतीं जाणां वयतलीं. रूण तो मार्ग जावन आसा सोंपें. कोणूय कितें सांगता ते आयकतलीं शेवटाच्या दिसांनी आनी ती फटवतलीं. हाका लागून देवान तुमकां हाडलां ह्या जाग्याचेर देवाचें उतर आयकोंक. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक जाय तुजो आत्मो साल्वार जालोलो. आनी इतलेंच न्हू की आमी तयार रावलेलीं, तयार आसलेलीं जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक. फॉर ही इज रिटन, वी हॅव टू बी रेडी. If you are not ready with the word, anybody will deceive you. कोणेनूय तुका फटोवंक शकता. Right? Okay. Let's go to verse 16. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads. Yeah, read that. Lanang toshe wadank, ग्रेस्तांक तशें गरिबांक, नागरिकांक तशें गुलामांक, आमकां सगल्यांक आपल्या उजव्या हातार वो कपेलार एक शिक्को मारून ते बोळ करताले. आमकां सगल्यांक तांच्या एक शिक्को मारून ते बोळ करताले. उजव्या हातार ओ तांच्या कपेलार, ऑन द राइट हँड और ऑन देयर फोरहेड. ओके, ये कितें हांगासर बरयलां. ओके, हे आतां घडपाचें आसा तितलें न्हय, हें आतां घडटा. ओके, हें ऑलरेडी स्टार्ट जालेलें आहा. ओके, and verse 17, that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name. आणि सालाच्या नामांचो व ताच्या नामांचो आंकड्याचो शिक्को आसलेल्या ताच्या नावाच्या आंकड्याचो शिक्को आसल्या बगर कोणाकूच विकूंक or विकते घेवंक रजा नासली. So the Bible is talking about a time very, very close now that people will have to become slaves of the system. या संसाराचे गुलाम
मनीस जातले. आनी जर तर आमी सावधान ना जाल्यार, आमी चोत्रायेन तर रावनात जाल्यार आमी असल्या वस्तूचे गुलाम जावंक शकता आनी मनीस फटोवंक शकता. जर तर तूं देवाच्या उतराचेर तुजें ध्यान दिना जाल्यार. Why is God telling us that? Okay, I have got the news that in New York they have started this thing where they are already scanning people's hands and people are entering the malls. Okay, so this may sound like, news to you, but it's happening. Okay, अशें घडपाचें आसा. माग तर हातान मनशाच्या ना वा तांच्या कपेलाचेर माग घालिना जाल्यार हे माग घेयन आसतना कोणाकूच विकतें घेवंक जावचें ना वा कोणाकूय विकूंकूय जावचें ना. अंडरस्टँड? ओके, जे परी प्रोडक्ट्सांचेर मार्क आसता, यू सी दॅट बार कोड, यू पीपल ऑल्सो वील बी बार कोडेड. मनशाचेर ते बार कोड पडटले आनी हे घेवचेच पडटले. आनी जरी तर घेयना जाल्यार तुका कितेंच विकतें घेवंक मेळचें ना, न्हय म्हणून विकूंक जावचें ना. म्हणटले, सिस्टर तूं प्रिचींग कोता म्हाका बेकडायता मरे. This is not to scare you. This is to keep you alert. It is time that we have to speak about these things. Hallelujah. आमकां हे उलोवपाक जाय. बाबा सदांच गोडशें मेवचें ना. बाय गोडशें दिगे, गोडशें दिगे. सदांच गोडशें बरें न्हू बाय. आतां इम्यून सिस्टम वाडोय तुजो. मातशें कडक पी. आंगान भितर घेवपाक जाय. इम्यून सिस्टमय वाडोवपाक जाय. जेन्ना तुजे भितर देवाचें उतर हा न्हू, तूं स्ट्रॉंग जातलें. Hallelujah. It is important. एक टाइम येतलो मनीस इतले डिपेंडंट जातले ह्या मार्काचेर. They will have nowhere to go. See, देव कितें तरी तुका सांगता, रायट? खंय वयतले? जर तर म्हाका खावंक मेवना वा म्हाका घेयना जाल्यार तर हांव घेतलें. ओके, बट सी what will happen to those people who will be taking that mark? Okay? Well, I'm not going into that, but I know one thing. If you take that mark, you will have no entrance into the kingdom of heaven. स्वर्गीच्या राजान आनीक मागीर वाट आसची ना. दार बंद आसतलें तसल्या मनशाक. जरी तर तूं 100 जाणां जावन शिडूक जायना जाल्यार आतां मागीर सगळें उच्चांबडें जातलें. जरी तर आयज तुजो भावाट तूं देवाचेर दवरिना, मनशाचेर दवरता, दुडवाचेर दवरता, भांगराचेर दवरता, तुज्या बाटाचेर वेसाचेर दवरता. जेजून म्हटलां, हांव येता तेन्ना म्हाका भावाट मेवतलो तुमचे भितर. Can you help her? Just put her back. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. शेवटाचे दीस ऑलरेडी आम्ही या शेवटाच्या दिसा भितर आसात. We are already there. The
coming of the Lord is very, very close. Hallelujah. It's a good sign when you don't find place to sit. Thank you, Jesus. It's a good sign, no? Jesu apo ita, Jesu apo ita, makatuka gopan apnya, Jesu apo ita, Jesu apo ita, Jesu apo ita, makatuka gopan apnya, Jesu apo ita. I like it, you know, how he is beating that, he's giving that waltz, you know. I feel like I'm dancing. Na, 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 na. Okay. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? Hallelujah. So my topic is not about the number 666, but it is going to happen. Oshe zatale and to slow start dile ada mashi fude dukolta. Okay. Hallelujah. So अशें जातलें आनी मनशांक फोटो येतलें असले दीस येवपाचे आसा ह्या संवसाराचेर ऑलरेडी आयलेले आसा जरी तर तूं शिरूंक ना जाल्यार तूं हांगासरूच उरतलें ओके जेन्ना जेजू येता तेन्ना जायतीं जाणां हांगाच उरतलीं because Jesus said in Matthew 24 two men will be in the field one will be taken and the other left okay दोग जाण शेतान काम करतले एकल्याक वोकलून वतलो आनी दुसरो उरतलो दोग जाण बायलो दांत्यांचेर आसतले यू नो काम करता आसतली एकल्याक वतलो उखलून आनी दुसरो उरतलो सो उखलून ओडप म्हणजे रॅप्चर आनी जायतीं जाणां हे रॅप्चर म्हटलेले कितें उतर ते नको ते विचारता रॅप्चर म्हणजे कितें दे डोंट नो दॅट एंड आय एक्सप्लेन टू यू लास्ट टायम जेजू मोडबाचेर येतलो आनी तुरी वाजतली आनी तो आपल्या विचून काडलेल्यांक उखलून व्हरतलो Hallelujah. आपल्या विचून काडलेल्यांक his chosen ones he will take. Hallelujah. The question is, are you the chosen one? Hallelujah. Are you the chosen one? Hallelujah. Ah, thank you, Lord. So the chosen ones have to be ready. Amen. तयार आसपाक जाय जेन्ना तुजो सोवी येता तेन्ना तुवें तयार आसपाक जाय आनी जी कोण तयार आशिनान you see in Matthew 25 we read these words that there were 10 virgins मत्तूवाचे 25व्या विस्वरान आमी वाचता की 10 आंकवारी आसल्यो you know in those days the culture was like that okay असो तांचो कल्चर आसलो की जेन्ना नवरो पयलो येता व्हंकलेक मेळपाक ओके तेन्ना तो प्रपोज करता ओके प्रपोज करता आनी मागीर सेकंड जे पळय तांचे पार्ट आसता प्रपोजलाचो तो एंगेजमेंट करता एंगेजमेंट केल्या उपरांत दिस इज द ज्यूइश कल्चर एंगेजमेंट केल्या उपरांत तो आपल्या घरा येता कित्याक ऑलरेडी तो एंगेजमेंटांचो एक काजार जाल्ल्या भाशेन म्हणल्यार ती बाराबोर रावना इट्स लायक यू कॅन से लायक अ सिव्हिल मॅरेज ओके पण ती बाराबोर रावना तांचे लोगीन जावंक ना पण ऑलरेडी ती एकामेकाक ऑलरेडी उतर दिले आनी तांचे लोगीन जाल्ल्या भाशेन आसले पण ती सांगाता रावनासले यू रिमेंबर जोसेफ एंड मेरी यू रिमेंबर okay they were engaged to be married but they were not staying together ती सांगाता रावन आसली राइट तेंचे एंगेजमेंट जालो सो जुदेवाचे कल्चरान इस्रायलाचे कल्चरान अशें आसले ओके तो जेन्ना तो नवरो येतालो ते व्हंकलेक पळोवपाक सेकंड पार्ट त्या प्रपोजलाची they were engaging okay they were getting engaged आनी मागीर तो वयतालो and when he goes back तो येस सांगून येतालो हांव डेरेपेतूच येतलो ज्या दिसा हांव येतलो तुका व्हरोंक त्या दिसा तूं नको केन्ना पळय तें पूण तूं सदांच तयार राव हांव वयता एक जागो तयार करपाक
ओके, तुका आणि म्हाका रावपाक जागो तयार करूंक येता. that was the thing. Okay, so Jesus used that same thing, same example. He used it, and in John 14 he says, I go to prepare a place for you. तुका एक जागो तयार करूंक हांव येता. जुंय हांव आसा म्हाका जाय की तूंय थिंगासर आसलेले. हालेलुया. सो जेजू आमकां आपले पवित्र सभेक आपले ओकलेक जागो तयार करूंक गेला. पूण तो येतलो. पूण तो केन्ना येतलो तो दीस आनी घडी ताणें सांगूंक ना. ते डेट आणि टाइम ताणें सांगूंक ना. पूण सायन्स दिलेली आसा की असले सायन्स असली खुणा जातली अंतराळाचेर आनी धरतीचेर असली खुणा जातली. आनी जेन्ना तूं ही खुणा पळयतली तूं जाण आसा की एकदम लागीं पावला म्हजें येणें. हालेलुया. सो आमी जी देवाची पवित्र सभा आसा, आमी ती देवाची इग्रोज आसा, चर्च आसा, एक्लेसिया म्हणटात. एक्लेसिया म्हणजे कॉल्ड आउट वन्स, म्हणजे आपयलेली. देवान आमकां आपयला. देवाचे आपोवणे आमच्या जिविताचेर आसा. हालेलुया. सो वी आर द चर्च. आमेन. आमी ती एक्लेसिया, आमी ती चर्च, आमी ती पवित्र सभा आणि जेजू ख्रिस्ताचे आमी वकल. आमेन. सो मॅथ्यूच्या 25व्या स्वरान बरयला की 10 आंकवारी असल्यो, पण 5 जाण पिसाड असले आणि 5 जावन शाणे असल्यो. जी शाणे असली ताणेन आपले पोंटेन तेल घेतले आणि ती सदां तयार रावताली. नॉट ओन्ली तेल घेतले, ताणेन एक्स्ट्रा तेल घेतलेले. एक्स्ट्रा. हालेलुया. पूण जी पळय पिसाट असली नो, फुलिश असली, ती म्हणूंक लागली की म्हजो सोमी he is delaying, he is coming to केन्ना येतलो आणि ती न्हिदोंक गेली. They went to sleep but they did not have oil with them. Actually everybody went to sleep. I want to tell you that. Again, this was not my topic. I'm just being led. Matthew 25. Matthew 25. Thank you, Holy Spirit, for your leading. Thank you, Jesus. Okay. Verse 5, Matthew 25 verse 5 says, but while the bridegroom was delayed, they all slumbered and slept. जेन्ना नवऱ्याक लेट जाली येवपाक, ती सगळी न्हिदली. म्हणा सगळी न्हिदली. You know what is the meaning of sleeping? Prayerless. When you are not praying, you are sleeping. जी मनशां मागणें करिनात ती न्हिदल्यान. जी मनशां मागणें करिनात ती न्हिदल्यान. You sleeping? जे मागणी करतात ते जागृत असतात. मागण्याची मनशां जागृत असतात. हालेलुया. So they were all sleeping. They all went to sleep. And at midnight, everyone say midnight. At midnight a cry was heard. Behold, the bridegroom is coming, go out to meet him. Read that word in company. असो आवाज जालो. पळे नवरो ताका स्वागत दिवंक भायर सरा. कोणाचो आवाज काय तो? Who was that? No. You think Jesus came and saying noro ayla? He's not going to say that to you. You think an angel is telling bridegroom is come? No. Whose voice is that? The Holy Spirit voice through you. The Holy Spirit voice through you. This voice today could be this voice. Hallelujah. It's the Holy Spirit voice through you. आणि आयज देवान आपले अभिषेकित मनशाक विचून काडल्या मेसेंजर जावपाक या वेळार या मोदयांनीचे रातीर या संसाराची मोदयान जालेली आसा. आणि या मोदयांनीचे जायते लोक न्हिदलेले आसा. ते जागृत नान. आत्म्याची न्हीद ते न्हिदलेले आसा. कुडीन ते ओके
आसा आणि इन दिस टाइम या वेळार इतले संसाराचे वस्तू फाटल्यान मनीस लपदवलेले आसा की खरेंच ते आत्मीक नीत न्हिदल्यात आणि देवाची जाणवाय तांकां नाका. आणि अशेंच घडलेले जेन्ना जेजू येवचो आसलो तेन्ना जेन्ना कितें देवाचे मनशांक मेवपाचे आसा तेन्ना देव सदांच आपल्या मेसेंजराक धाडटा. जेजू येवच्या आदी देवान जॉन द बॅप्टिस्टाक धाडलो आणि तो एक ताळो जालो अरण्यांत. हालेलुया. आणि तो व्हडल्यान बोवाट मारून तो व्हडल्यान उलोवपाक लागलो, प्रिपेअर द वे ऑफ द लॉर्ड, प्रिपेअर द वे ऑफ द लॉर्ड. सोन्याच्यो वाटो नीट करा, सोन्याच्यो वाटो नीट करा. तो येवचो जालो. तो बोवाट मारतालो, रिपेंट ऑफ युअर वेज. पातकाचे बोगसोने मागात आणि तयार जायात. आणि सगळे जाण येताले आणि चिंताले की जॉन द बॅप्टिस्ट तो एक प्रवादी आणि ताका ते पळोवंक लागले. पण जॉन द बॅप्टिस्ट, सो यू नो लास्ट फ्यू डेज बॅक some people jumped in the well in his name. ताच्या नावान बायक उडकी मारल्या आणि मी उडकी मारल्या. But he was not a figure like that where you could do all these things. He was a man of God. He was a prophet of God. He was a voice of God. तो देवाचो एक ताळो जावन आसलो. हालेलुया. आणि तो जेजूची खबर सांगतालो की तो येवचो आसा. हांव तुका उदकाचो स्नान दिता, पूण जो येवचो आसा तो तुका पवित्र आत्म्यान आणि उज्यान बॅप्टिझम दितलो. हालेलुया. So John the Baptist was baptizing people in the water. Why? Because he was saying, repent and be baptized. Repent and be baptized. Because he that is coming, he is coming. He is going to tell you about the kingdom of God. Devache rajya to porgottalo. Hallelujah. And John the Baptist was that voice during that time. आणि सगळे जाण येऊन ते तो कोण गायतो आणि एक दीस जेजू ते वाटेन आयलो आणि त्या जॉर्डनाशीन तो आयलो तेन्ना जॉन बॅप्टिस्टान ताणें म्हटले, ओ पळय देवाची शेळी, पळय देवाची शेळी. ही इज द लॅम्ब ऑफ गॉड. तो जावन आसा देवाचो मेंढरो, खोट नासलेलो मेंढरो. Hallelujah. Behold, he is the one. Amen. There is somebody during this time who is raised up to become a voice, and that somebody could be you. Hallelujah. That somebody could be you, and it is you. Say, it is me. देवान तुका विचून काडा. हो ताळो तुवें आतां उबारूंक जाय, कित्याक आमी हे मोदयांचे रातीर आसा. Jesus said in his word, God said in his word in Isaiah that arise and shine, for your light has come. उठात जागृत जाय, तुजो उसवाड आयला. हालेलुया. खूप काळोख ह्या संसाराचेर येतलो आनी आयलोलो आसा. रायट. दिस वॉज रिटन. खूप काळोख ह्या संसाराचेर येतलो, पण म्हजो उसवाड हांव तुजेर प्रकाशतलो. My light I will shine upon you. My glory I will bring upon you. This is the time of that glory. ही जावन आसा मोदयांची रात. पण ह्या मोदयांची रात जेन्ना संसार न्हिदलेले आसा, देवाची भुरगीं जागृत आसा आणि देवाच्या भुरग्याच्या भितर पवित्र आत्मा आयलोलो आसा. And it's the Holy Spirit who is going to use you as a voice. As a voice. Hallelujah. Saying, behold, the bridegroom is coming. He is coming. You're going to raise up your voice and tell the people, you better be ready to be rawat. You will feel that quickening of the Holy Spirit in you to tell people, to tell your friends. Because if you do not tell your friends, if you do not tell your family, what will happen to them? When Jesus comes, people are going to be left behind, They're going to be left behind. Jesus said the same thing happened during the times of Noah. नोआच्या टायमार तशें जातले जेन्ना मनशाचो पूत येता तेन्ना सगळीं जाणां खातालीं पियेतालीं आपल्याक जाय तशें बेबदिकाय करतालीं पार्टीज करतालीं आनी नोआ सांगीत रावलो पुणे फ्लड्स येवपाचे आसा बुट्टी येवपाची आसा ताचें कोणेच आयकूंक ना. पूण जेन्ना फ्लड्स आयले तेन्ना नोआ आनी ताची फॅमिली जेन्ना भितर गेली तेन्ना देवान दार बंद केलें आनी जायते जाण येवन त्या दारार मारूंक लागले, उगड आमकां ओपन द डोर फॉर अस. ना बाबा, दार बंद जालें आनी तेच भाशेन आतांय तशेंच जातलें. People will be left behind.
In a moment, in a twinkling of an eye. 1 Corinthians 15:52 says, in a moment, ek kshan bhar. In a twinkling of an eye. Doya pitpitta manusor. Itle fast manishachi good transformations atale. The body is going to be changed. Rupantor. Zatale. Hallelujah. I like that word. Rupantor zatale. I'm glad to see all my fans are gone. and you know, all that extra things, you know, on our faces and all. So you don't have to put makeup and all. Rupantor zatale. Ani mornadi kudi, vinashi kud, avinashi zatale. Shanbar in a moment. Hallelujah. It's so exciting. Hallelujah. And today look, no kabal, kya sangas to do? Kya sangas to kya onda do? Really? Eh? Asha kashi zaunda? Asha kenna zauna? Ah? Asha kenna zauna? Akwari gorbes kenna zauna sli. So when it really happened and people heard the news, people can't believe it. Asha kenna zauna sli. जेजू जीवन झाला अशें केन्ना जावंक नासलें जायत्यो वस्तू हा अशें केन्ना जावंक नासलें जायत्यो वस्तूच्या जिवितांत जेजू करतलो अशें केन्ना जावंक ना पळय तें Hallelujah. God is a God of impossible. He can do anything because He is God. Hallelujah. He is God. He will change your situations. Can do it. Putti kenna yung nasli. Punsale. Kupachir kon yung na kenna. Turi kenna kupachir sam wazab na. Asha kenna zam nasli pad asha zatale. Hallelujah. Some people think we are fools. Thank you, Jesus. It's better to believe in this beautiful thing than to believe in the rubbish of this world. Yes, so Saraji. Saugle, Kantalo, Pazorpon. Yes, Saugle temporary. Pujam Kachizo did. Sasna Chivit. Hallelujah! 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 All you need is the oil with you. Keep your lamps burning. Keep your fire burning in your heart. Don't let it go out. Fire म्हणजे तुझो desire देवाक, तुझी आशा देवाक, तुझी भूक देवाक, मोरोंग दिना का ती भूक, मारिना का ती भूक, ती जागी दौरून जाय तुवें. That's why your love for Jesus should not be your duty. It should be from your heart. Kalzamtanu tuzo hamkut Sodas tuja moga kasheta Tisra de arga tu kamita Utra tuji monan guloita Anima kayere tene Sotvaji garosna Jesu miolo ata porva makara Animo zo bawar sunu Moratlia cintana Jesu miolo ata konak diena Hallelujah. Come from the heart. From the heart. Your connection in the heart. Because your heart is the altar. Tuje kari zauna sa vediche tuzo uzo sodas pedong zai. Hallelujah. Keep the fire burning on the altar of your heart. Hallelujah. Iponti betong zai. Anitel asong zai. Thank you, Jesus. So there is a voice that was speaking. At midnight, a cry was heard. And this cry, does it sound like Gaudishan to you?
मेथयांची पेज. They sound like that. It's a cry. The bridegroom is coming. Hallelujah. It's a cry from the depths of the heart. Utat zakrutsayat noro lagi paulo yonso salo Jesu yonso salo. Hallelujah. It's a cry. It's not even just a word. Sister. It's a cry from the heart. Somebody saying, sister, why so much? If I don't do so much, how will you hear it? How will you take it seriously? John the Baptist was a cry in the wilderness, a voice in the wilderness. The Oranian iktalo zaunaslo the bombard mantalo. Sumiyonso zalo, what to head kora. Sumiyonso zalo, what to need kora. You have to be ready. So when that cry came, the 5 wise ones got up. But the foolish one did not. See, it says, yeah, all of them got up, yeah. But the 5 foolish ones did not have oil. All those virgins rose and trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, give us some of your oil, for our lamps are going out. They are going out. Palo hota, म्हणजे पोंटे पालो होता. So हांव कितें करूं? You know, माझी पोंटी पेटोंक जाय म्हूण हांव एवरी संडे वयता बाबा. माझी पोंटी पेटोंक जाय म्हूण म्हाका तेल जाय म्हूण हांव एवरी संडे वयता. म्हाका उतर आयकोंक जाय. कितेंय जावं, पावस येवं, वोट येवं, म्हाका देवाचें उतर आयकोंक जाय. कित्याक देवाचें उतर पोंटी म्हज्या पावलां. देवाचें उतर स्वर म्हजे बातेक. देवाचें उतर पोंटी म्हज्या पावलां. देवाचें उतर स्वर म्हजे बातेक. Yo. Jesu tuyo, amucho tuyo. Yo. Jesu tuyo, amkavorok tuyo. Suni burgi devachi, eva petolin. Tanka sablak Jesu orogyo, tu orogyo. Hallelujah. Amen. So makazay del. Huh? Ponti pedang say, I want that oil, I want that anointing, hallelujah. But let me just give you a little bit side dish. In this recipe. You know what's the side dish? How you get the oil? Question of the tel. Oh, I anointing sister tel gal tokle mar. No. Oil comes from crushing. And I yell out, Nal, Tingam, Tail Tadpak. Forget about olives. Let's talk about coconut oil. Huh? You don't do olive oil here. Coconut oil? Okay? Khobre? You want to take the khobre to the Girni? Khobre, when you take, I'll speak red, Konkan English. Okay? When you take the khobre to the girni and you put the khobre in the girni, what happens to the khobre? It gets crushed and त्याची कितें जाता पेन. त्याची उत्ता कितें पेन. पूण येता कितें तेल. येता कितें तेल. बाय तुजें जिवीत केन्ना खोबरें जालां खोबरें. हा बाबा तुजें जिवीत खोबरें. Got it? Is it like girni, it goes, तुझे जीवित खोबरे जालां कितले पावटी आणि कितले पावटी तुका ते गिरणीन घातला आणि तुजी जाल्या पेन.
पण पण ते पेन झालं जाल्यार तुझ्या जिवितांत तेल येयलें न्हू. जेन्ना तुवें तें सोंसलें, जेन्ना तुवें तें देवाक भेटयलें, तुका तेल मेवलें, तेल. तुका तेल मेवलां तुजे पोंटी. हालेलुया. बेश्टें मेवना तेल. सिस्टर हात दवर, अनॉयंटींग दी म्हाका. तशें जायना. तुज्या काळजांत सगळें घेवन रावला कुशळेपण. ऑल तुजी पेन अजून जावंक ना. त्या पेनाचें पेंड जावपाक जाय. अंडरस्टँड? तुज्या पेनाचें पेंड जावपाक जाय. गॉट इट? Without non-Konkani speaking people will not understand pain. But it's okay. This is for Goans. Understand? जेन्ना तूं म्हणटा जायना म्हाका सोसूंक जायना जेजू, म्हाका सोसूंक जायना जेजू, ही उतरां कसली हांव आयकोचें पडटा, म्हाजें सिट्युएशन कळना. जेजू तूं म्हणटा तेन्ना तूं गिरणीन आयला. जेजू जायना म्हाका जायना म्हाका जायना. जेजू आपल्याचें म्हणटा डिंग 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 आनी तुका हिलींग दिता, तुजी पेन जाता आनी तितून the more broken you are, the more closer you are to God. That's why you all have grown. That's why you all have grown, because of what you went through. Hallelujah. That's why you are close to God. Because of people hurting you, you draw close to Jesus. जर तुवें म्हटलेलें म्हाका तेच्या तोंडाक पळोवंक नाका, जाल्यार आयज तुवें काय बरें रितीन एन्जॉय करचें नासलें. तूं हांगा रावन चिंतलें आसलें म्हाका तेच्या तोंडाक पळोवंक नाका. इतलेंच येतलें तुजे तकलेन. खबरेच उत्तलें आहलें, पण त्या खबऱ्याचें तेल जालें. This is the side dish. Was it good? This is how you get oil. But some people will not want to suffer. थोडे म्हणटले कित्याक म्हाका सोसूंक जाय, हांवूच घेवंक सगळें, म्हाका त्रास कित्याक? ती पळय काय बरी हान, म्हाकाच कित्याक त्रास? And then you don't want to suffer. You don't want to. फोड येता का, मार येता का? तेणेन म्हाका म्हटलं फोड येता का, मार येता का? तेणेन म्हाका केलं, हांव ताका कोत्ता, तूं थिंगाच घुम. रायट? दॅट्स व्हॉट पीपल डू. तेणें म्हाका केलं, हांव ताका कोत्ता. These are the people who will remain behind. Say, I will not remain behind. Let go. Let go. सोडून दी. खुशी का तेका सांग, सोडून दी. सोडून दी. सोडून दी. बाबा, तू चिंती नाका की तुका बेश्टो सोडटलो म्हूण देव. तुका इनाम दितलो. तू ते सोडून दिता, तुका देव वय सांग सोडून दितलो. बाकी दितलो. Hallelujah. To let go. God is watching. Hallelujah. And you'll be drawn more closer to God. एच्या व्हडलो इतून एच्याकून व्हडलो इनाम तुका आनीकूय मेवतलो. What is the reward you want? Jesus is your reward. His presence is your reward. You know how blessed we are to be in His presence here today. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Okay, and at midnight a cry was heard, behold, the bridegroom is coming, go out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. Trim their lamps. Trim their lamps.
You know, you have to trim your lamb. जरी तर पोंटी ट्रिम करना जरी की ज़्यादा smoky ज़्यादा, right? So this is how you adjust your character. You correct yourself. Correct yourself. They trim their lambs, and the foolish said to the wise, "Give us some of your oil, for our lambs are going out." Baba, no shortcut. Tell your neighbor, no shortcut. No shortcut for oil. Illa. Thank you, Lord. Our lambs are going out. But the wise answered, say, I am wise. Saying, no. Na, Baba. Lest there should not be enough for us and for you. Go rather to those who sell and buy for yourself. Tu wazani wiktege. म्हणजे कितें? तुवें सोसूंक नासलें, तुका जेजू नाका आसलो, पूण आतां आमकां जें मेवलां तें तुका शॉर्टकट दिवपाक जायना. तुजें तुवें पळोवपाक जाय. कित्याक आतां वेळ जालो. Time is up. Hallelujah. But I think when the cry was heard, okay, there was still chance for them to go and, at least something. Say, God. येवच्या आदी आवाज आयलो, right? Then, while they went to buy, sounds like Dubai. Okay. While they went to buy, जेन्ना ती विकते घेवन गेली, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding, and the door was shut. It was Sebastian. Tell Victor घेऊन वेता म्हणसर नवरो पावलो. तयार असले पळय त्यो ताच्या बरोबर भितर गेल्यो. दार बंद जाले. दार बंद केले. कोणेन केले? कोणेन केले? देवान केले. What happened during the time of Noah? Who shut the door? God shut the door. Who shut the door here? God will shut the door. जेन्ना जी पळय कोण तयार आसा तांकां तो वट्टलो, जी पळय कोण तयार नासली ती हांगा सुट्टली. But you see, they were virgins. This is talking about विश्वासी लोक, बावार्थी लोक, जे पळय कोण जेजूचेर विश्वास दवरतालीं, पूण ओद्दी शाणी असली आनी ओद्दी पिसाट असली. पूण थोडी जाणां उत्तलीं आनी थोड्या जाणांक वतले. एक आसतलो सगळ्या एकाक वतले. दोगां जाणां आसतलीं शेतान काम करतलीं, एकल्याक वतलो, एकले वतले. Why is it? Because there are two types of people. One will make a choice to follow the Lord all the way. Another one will say, time hare. आपल्याक जाय तो हे जिवीत तो एकलो जियेतलो. बेट्टी खायन आपल्याक जाय तशें करून, पूण दुसरें आसा तें म्हणटलें ना, म्हाका शिडूक रावंक जाय, म्हजें काळीज म्हाका तयार दवरपाक जाय. Stand up in the presence of God. Hallelujah. While they went to buy, I actually never said this is a washroom break. But yet people always, when I say stand up, always they kind of take a washroom break. This shouldn't be. This is a very serious time. It's okay, I understand. विकते घेऊन गेले तेन्ना नवरो आयलो. Imagine that day. Imagine that day. What's going to happen? Brother Mahashiki, what's going to happen on that day when Jesus comes? Ta-da! Second time I call it, Last time ekdam malli already. Trumpet is second time. You are blessed. You are getting so many warnings. वाचता तेन्ना जेजूचेर विश्वास दवरून मेल्यान ती उठ्ठली. जिवी आसान तयार आसान 12 वर्सां आतां जेजूक मेळोंक वयतली कुपाचेर. हालेलुया.
जहां देखेगा सारा जहां. किती जातले तेन्ना? एक्सिडेंट जातले. कोण ड्रायव्हर जेजूचेर विश्वासान रावतालो आनी तो टॅक्सी चलयता. तता जातले. गायब. ड्रायव्हरच ना. टॅक्सीला भायर. जेजू बारा पावलो आनी टॅक्सी ना आसा ते म्हणटले व्हॉट हॅपेंड. I told you, plane crash will be there, train crash will be there. If it's in a church, some will be gone, some will be left. Only thing to show you proof that they left will be their clothes. समजता? कुछ प्रूफ आसतलो. गेली तुझ्या समकालीक नाक जाली कपडा उद्दिली तेंची. Because instantly देव तांकां मोहिमेचे आंगवस्त्र दितलो. You imagine to that. We won't need all these clothes. त्या जाग्याचेर आमकां असले कपड्याची गरज ना. Hallelujah. Nothing. You need nothing. Arigene and bangar and singar kachana. We will be walking on streets of gold. Bangaraच्या तिजलाचेर टाइल्साचेर आमी चलतले. Hallelujah. But I want to tell you about the ones who will be left behind. Never take it for granted. Never. I know, I believe in Jesus, I'm going. Don't take it for granted. Sadakal tayar raho. खुशी का देखा सांग sadakal tayar raho. Sadakal tayar raho. तू ही केन्ना नाही वाजूक शकता. But don't live in fear. भिरांतीन रावू नका. But keep your heart pure before God. तुझे काळी सदाकाल नितोळ दवर देवा मुखार. तू जाणा सिस्टर तुका सांगता देवाच्या उतराक म्हटलं थोडे दीस हांगासर आमी सोंसले उपरांत थिंगासर आमकां देवाच्या आजीरपणान सासणाच्या सासणांक आमकां जागो आसतलो. थोडे दीस हांगासर सोंसले उपरांत only for little while you endure it here but there beautiful. कोणाक कितें म्हणटा तुका म्हणोनी तुझे नाव इबाड कोत्ता करूनी काय जावचें ना तुका. Jesus, Philippians chapter 2 says Jesus made himself a man of no reputation. जेजूची कसले गजाली केल्यो. They talked about Jesus. He was a friend of prostitutes and sinners and drunkards. He had no reputation. Jesus had no reputation. Yet he kept quiet. ताणे कोणाकूच कांयच इन्सल्ट केलो ना. जाणीन ताका इन्सल्ट केलो ताणेन आपल्या तोंडांतल्यान कितेंच वायट कोणाकूच केलें ना. देवान आमकां एक एग्जाम्पल दवरल्या जेजू वरवीं. आनी जेन्ना ताका ताणें जिनीश मारलो खुर्साचेर तेन्ना त्याच्या आंगाचेर एक पासून इल्लेशे पासून आंगवस्त्र नासले. विंगलो करून जेजू खुर्साचेर मारलो आनी ही लॉस ताणें आमची लॉस आपल्याचेर घेतली. आनी हे ताणें सगळें सोंसलें कित्याक ताका तूं आनी हांव दिसतालें देखून. तुका आनी म्हाका साल्वार करचे खातीर जेजून हे सगळें सोंसलें. तूं जाणा तुज्या जिविताच्या उदाहरण तुज्या जिविताच्या एग्जाम्पला वरवीं कितले लोक साल्वार जावंक शकता. यू थिंक इट इज ओनली प्रिचिंग दॅट विल सेव पीपल. तुका दिसता की फकत प्रिचिंग करूनच मनीस साल्वार जाता. ना, जर तर हांव हे प्रिचिंग करीन पूण हांव म्हज्या घरा वचून म्हजें एग्जाम्पल दुसरी जायत जाल्यार देव जाणा आनी देंवचारूय जाणा आनी लोकांकूय खबर आसतली ही मनीस ही प्रिचिंग कशें करता पूण तिचें जिवीत अशें म्हणून. आनी ती केन्नाच देवाशी लागीं वचची ना कित्याक ती ताका कळटलें म्हाजें टॉक डिफरंट आनी वॉक डिफरंट म्हणून. Hallelujah. So it's not just you're preaching with the words, but you're preaching with your life. That is important. Hallelujah. तुझ्या जिवितांतल्या तुझ्या तोंडांतल्यान कितें भायर सरता? What is coming out of your mouth? When people hurt you, you want to hurt them back? That's not Jesus.
to slap them back. That's not Jesus. Jesus said, you shall receive power after the Holy Spirit comes upon you. You shall be my witnesses. तू मुझे गवाही की जातले जेना पवित्र आत्मा तुझे येतलो. Hallelujah. So जेना अभिषेक येता फुकट आमची कूड हालपाक न्हय. ती कूड हालता कित्याक भितर कितें जाता म्हणून. Hallelujah. आणि जेना पवित्र आत्मा येता भितर कितें चेंजेस तो हाडटा म्हण आमकां आयकूंक नाका. तो म्हणटा ते सोडून दी. तेका बोगोस. तो राग धोरी नका. Holy Spirit coming. You say fire, fire, fire. Fire comes to burn. उजो येता उलपापाक. So कितें कीड आसता भितर ते सगळे मरूंक जाय. So somebody did something wrong to you and you want to take revenge on that person. That's not Jesus. He didn't take revenge. He forgave the ones who crucified him. ताका खुर्सार मारतल्यान ताणें बोगशिले. जो मनीस देवाचेर पातयेवन रावता तो म्हणटलो म्हजो देव म्हाका न्याय करतलो. He will give me justice. I am not doing anything. I am waiting on my God. Hallelujah. My God is with me. This is how you wait for the Lord to come back. Every day. सौदा काल कितें जातलें तुज्या जिवितांत. सौदा काल कोण तुका गाडी मागतलो. सौदा काल कोण तुजें नांव पिड्यार करतलो. सौदा काल कोण तुका हर्ट करतलो. What is your attitude towards that situation? That is important. It's not what you go through. It's how you go through that matters. Not what you go through. Everybody goes through it. But how you go through it is important. Hallelujah. Hallelujah. So your life, example. People are watching you. It's okay. Let them call you names. Let them say all evil about you. Jesus said they will speak evil about you. They will speak. Option illa. They will speak. वो बात करेंगे आपके बारे में, पूरी बात करेंगे, आपको गाली देंगे, आपका नाम बर्बाद करेंगे. यीशु मसीह के नाम के लिए आपको बहुत ही सहना पड़ेगा. लेकिन आपको उनके साथ लड़ना नहीं है. आपको बदला नहीं लेना है. अपना हृदय हमेशा साफ रखो. आणि म्हाका सांगिनाका की सिस्टर म्हाका बोगसूंक जायना. तो तर जायना म्हणटा जाल्यार तूं देवाची पदवी नाकारता. तो देव तुज्या भितर आसा. तुका सगळी पदवी दिता करपाक. You can do all things through Christ who gives you the strength. Through Christ. Hallelujah. Who is Jesus? Hallelujah. Jesus. Yes, he's there in heaven also, but he's here with you, in you. He gives you the strength. You can bear anything. Anything. That's why the devil tells lies to people, no? You can't bear it. Go Baba, die. I'm not dying. I can bear anything because my God is with me. तुझं जीवन कसलो फायदो ना. तू मेल्यार बरें. ना. हांव लांबची येतली आनी देवाक महिमा दितली. बाबा म्हजो जीव तुवें काडपाक जायना. हा? They cannot kill you because they cannot kill the God that is in you. Can they touch him? Can they kill him? No. So this is how you wait for him. This is how you wait for the Lord. With a clear heart, pure heart, with the word of God. Sister, difficult zatale. But impossible na sister. देव तुझ्या भावार्थाची परीक्षा करता.
आणि जेन्ना सोसून सोसून इतले तुझ्या जिवितान जाला की तुका रडोंक पासून येना, काळीज गोड जाला, तेन्ना जेजू म्हणटा हांव तुज्या सांगात आसा. Come here, sister. Come here. Take this thing. Your sister. So open your hands and stand here. Open your hands and stand. God is raising up a different class of people, who will live holy for the Lord. जेजू म्हणटा जेन्ना हांव येता तेन्ना हांव म्हजे ओकलेचे वयर पवित्र वस्त्र पडोवंक सोदता, दाग नासलेले. दाग के बिना ये वस्त्र आपके ऊपर होना चाहिए. दाग के बिना कोई भी दाग शैतान का आपके ऊपर नहीं होना चाहिए. यीशु मसीह आपके साथ है. वो है तो वो आपका आधार है. He is your helper. तो हा देखून तुवें कितें ओवरकम करूंक जाता ह्या संवसारान, कितेंय करूंक शकता. जेजू तुज्या भितर आसा. He's cleaning your life. Rabanehi adamandora de redena masondere mete. Radona masandera bona lezene mentere Yeshua. Slowly remove the chairs. Let the Holy Spirit over this place. Slowly remove the chairs. Mama shandere nera masandera basera dera era bosandere. Come in the front. Come to the altar. Come to the altar. I want to be ready. I want to be ready. I want to be ready. Hallelujah. He's preparing a different class of people who are going to be ready for the coming of the Lord. Jenna Chizuyata Della Auto Erasto. Iremendora Mandelendera Basorandera E Barrohonera Isea. I want you to pray for your family members. तुझ्या कुटुंबापासून माग. Come here, sister. Come here. Come here, sister. Lira, come here. देव तुका ब्लेस करतलो. आदल्या परस सुबेस नी हे पावटी तुका नुकसान जावचें ना. Your business is getting blessed, but keep your heart right with God always. Spirit of God, move in this place. Spirit of God, move in this place, Lord. Ya Zagar Baba, तुझी पोत भी देओय. Hallelujah. दुनिया सगळ्याच्या काळजांनी एक उजव पिटोय जेजू. Hallelujah. Iremendo ramande ragiemendo levasora basere. Irendene me semendere me rizemendo ramande rabalakara. Hallelujah. Eshamada manamandera. Holy Spirit, hallelujah. Zaita zanangya melar. विचित्र भाषांनी ओळखपाचे देणे जेजू दितलो. Hallelujah. You are not only going to speak in tongues, you are going to sing in tongues.
left behind. I don't want my family to be left behind. I know I am going when Jesus comes to meet me in the clouds. Oh, there's going to be a meeting in the air. Hallelujah. आसमानों में एक मीटिंग हो जाएगी. मेरा यीशु मसीह के साथ मैं हमेशा के लिए रहूंगा. The Lord has chosen you to become a voice, to speak and tell the people the bridegroom is coming. You be the voice. You be the voice to the talo. Povitra atma to the tayak abhishek kotta. Hallelujah. Tu tayar sa. Tu tayar sa. Sorgichi buddhi tuja bidoriya tali. Kide ulong zai. Tu biena ka da velar tu ka deo utra di tolo tuja chiber. Hallelujah. Tuja utra tuja chiber di tolo. He will give you the words on your tongue. Eberabase. Ederabastora. Fear not, fear not, fear not, I am with you. Fear not, I am with you. Fear not, behold, behold, I have carved you on the palms of my hand. Behold, I have carved you on the palms of my hand. I know your trials. I know your testing. I know you have become weary. And the Lord says, I'm strengthening you. Even at this moment, I'm holding you in my arms, says the Lord. I know you're weary. I know you're tired. But I'm refreshing you, my daughter. I'm refreshing you, my daughter. I'm refreshing you, my daughter. I'm refreshing you. Be the voice, be the voice, be the voice, be the voice, be the voice. Be the voice. Be the cry in the midnight. It is midnight. Modi anzalya sonsarache. Modi anzalya sonsarachi. Lok nitlola asta. Tanga udom zai. Tanga udom zai. Zagrut korum zai. Tuzo somi untazalo. Tuzo somi untazalo. Rapasende rebasore kedera. Iroshana moshale maya rakotara. Irushalaya maya yasoa. Esera mandora makere. Inenere masuria natala. Shemada malekera bihase. Woo! Shabale bele bele barabasi gelegere garamandere basiera barebasi. I see many souls coming to the kingdom of God through you. Tuja morbi zaites and salvar zatole. Tuja magra morbi zaites and salvar zatolin. Ye berre bese berre kande baria makonda rabasi ala beresiere. Ebrosi le bele bele baya bala bala hika. Mashonde. Sadara masere. Kabahataka Rabasekete Leshemela Kora. Receive a refreshing, daughter of God. Receive a refreshing. Don't give up, don't give up, don't give up, don't give up. Don't give
give up, don't give up, don't give up, don't give up. The supernatural power of God come in your family. The supernatural power of God come upon your husband, changing him, transforming him, saving him. Hallelujah, come on. Yeshua! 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 Le barua manteia. Engrasa le mende. Am katoyar kor Jesus. Am katoyar kor Jesus. Moja kutumbak toyar kor Jesus. Moja kutumbak toyar kor Jesus. Prepare my family, Lord. Lera basi. Ahara sirene na na masaya. Nashana hale sandoleke. Igresta merastaya. Urama sandela kiele basor. Alema sandola yeah. Holy Spirit, let your presence flow. Come on, just worship the Lord. Yeshua Rabbi Hamatal. I love you, Lord. I love you, Lord. Nera matar Moshe. Abarasone rakiele mesayale. Just keep your eyes closed. The Holy Spirit is here. Just worship Him. Oh, Yeshua. Oh, Yeshua. So Abhishek doing Jesus. God's going to anoint many of you today. He's already anointing Zaitas and Deva's Abhishek doing boldness, boldness, boldness. Hallelujah. Boldness is the Jesus to go. Kaljidar kotta, Kaljidar kotta. Hallelujah. Reba selega matolo. Yagerama solene. Come on, just keep worshiping the Lord. Holy Spirit, touch me. Holy oil coming from heaven. Pavitra tel abhishek achhe tel tujhe deuniyata. Marema senda reba soregete. Raboni rebesa madara siele ikirinde rekesire berena na masaya ishamane ne na manana ramate isere ne na baya ishamana manere
झोप. बाबा तुझ्या उतरांतल्यान तुवें आमकां सांगलां ताळो जो आसा मोदयांनीचेर ताळो जेन्ना आयकोंक येतलो तेन्ना न्हिदलेली आसा ती जागृत जातली. आयज ह्या भुरग्यांक तुवें जागृत केल्यान जेजो ती एक ताळो जावन दी. तांच्या भितर तुवें तुजो पवित्रात्मो घातला. तुजो अभिषेक तांचे भितर आसा आनी तांचे वयर आसा आनी तांच्या वरवीं जायते आत्मे साल्वार जातले. बाबा तांची जिवीत जावं दी एक एग्जाम्पल की लोक तांकां पळोवन जेजू कोण तो तांकां कळटलोय. सोनिया तुजो मोग पोरजोलुनी दवर एकल्याच्या जिवितांत एक बरें उदाहरण, एक बरी एग्जाम्पल, एक विटनेस, एक गवायकी आमी तुजे जावपाक. हालेलुया. बापा तांच्या मागण्या उदेशी तांचो घोराबो साल्वार जातलो. तांची सोयऱ्यां, तांची सेजरां लेकून जेजू साल्वार जातली. जी तांकां वायट कोत्ता तांकां ही तुजी भुरगीं बक्षितली. जे तांकां गाळी मारतात, तांचे वायट उलयतात, तांकां वायट नदरेन पळयता, ही तुजी भुरगीं तांचे पासत विनोदी करतली, तांकां ब्लेस करतली जेजू. आनी अशें तांचे जिवीत पावरफुल जिवीत जातले. तांचे मागणे हे पुरी पावरफुल जातले. हालेलुया. Your life is going to be powerful because Jesus is with you. You will be a voice. You will be a voice. Gonna wake up people. तुझे आयकोंक ओ ना आयकोंक तुवें उलोवपाक जाय. Noah kept on telling. John the Baptist kept on telling. John the Baptist संगीत केलो. Noah संगीत केलो. थोड्यांनी आयकले, थोड्यांनी आयकोंक ना. थोड्यांनी मानून घेतले, थोड्यांनी तांची खेपणां केली. पूण ते संगीत केले कित्याक देवान तांकां विचून काडलोले. सगळे प्रवादी जावं तर जेरमाया, आयसाया, एझेकियल, डॅनियल संगीत केले. तांकां पिडापीड दिले. जे कोणेन आयकले तांणी मानून घेतले ते साल्वार जाले. पूण जाणीन आयकोंक ना देवाचो क्रोध तांच्या वयर आयलो. अशें मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या प्रवाद्या भाशेन देवान तुमकां विचून काडल्यात. देवाचो अभिषेक तुजे वयर आसा. कांयच कठीण जावचें ना तुका. तुजो घोराबो तुजे वरवीं साल्वार जातलो. I bless you today. Lift your hands. I bless you today. The power of God be upon your life. Even people watching online, I pray the power of God will be on your life. देवाचो अभिषेक, देवाची पदवी तुजेर देवून येवंक, देवाचो उत्सव तुजे वयर देवून येवंक, पवित्र उत्सव तुज्या काळजांत. हालेलुया. जी कोण तुजेशी येतली तांचे जीवित चेंज जातले. I bless you with this. Whoever you are going to contact with, their life will change. The place that you are going to walk in, that place will change. That place will change because you are carrying the presence of God. You are carrying the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. आणि जेन्ना जेजू येता तेन्ना तू तयार आसतले. You will be ready. You will not be left behind. I bless you. I bless you. I bless you in Jesus' mighty, holy name. Amen. Amen. God. Wonderful Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Woo. Perfect. Powerful. You can sit down. You can sit down.